Tamamdır. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün 3 adet KTM toplandı. Kahvaltıya gidiyoruz. Arkada eşim de var. 3 çift olarak. Havanın sıcaklık derecesini burada yazıyor mu? Yalancı çıkmak istemiyorum ama -4 olarak gösteriyordu. İnşallah kazasız belasız. Biraz fotoğraf faslımız var. Benzinlikten çıkalım. Devam edelim. Üç adet KTM rastgele buluştuk. Akşam birazcık mesajlaştık. Ne yapalım, ne edelim? Hadi gidelim dedik, çiftler olarak bir kahvaltı yapalım, organizasyon olsun. Yakın bir alanda, buraya yakın bir yerde çiftlik var. O çiftliğe gideceğiz nasipse. Birazcık dağ yollarından sürmüş olacağız. Çiftliğe gideceğimiz arazi de -4, -5 derecede gösteriyor yani o konumu. Umarım buzlanma çok fazla yoktur da sağlıklı saatte yolumuza gideriz. Kahvaltımızı yapar, dönüşümüzü sağlarız diye düşünüyorum. KTM 790 Duke var. 250 Duke var. 390 Adventure'la da biz varız. Asfalt odaklı bir gezi olacak. Akşamında da muhtemelen bir kamp etkinliğimiz olacak eşimle beraber. Onu da ayrı bir video halinde yayınlamayı düşünüyorum. Yollar ıslak ve aynı zamanda tabii ki tehlikeli. Kışın motor sürmek birazcık fazla dikkat isteyen bir şey olmaya başlıyor. Havalar bu şekilde soğukken, Ocak ayının ortasındayız şu anda. Lastikler soğuk asfaltta ısınması imkansızlaşabiliyor. Bir de çok fazla su geçişleri oluyor. Onlarda da buzlanma etkisi, yani kaza yapma olasılığınızı arttıran bütün etkenler maalesef kışın mevcut. Fazlasıyla mevcut. O yüzden daha dikkatli sürmenizi tavsiye ediyorum. Evet, söylediğim şey de buydu aslında. Çok fazla buzlanma olasılığı var. Çok fazla su var. Hadi bakalım. Başladık çıkmaya. Güzel manzaralarda sürüyoruz. Parmaklarımın üşüdüğünü hissetmeye başladım. Ki Nox'un kışlık eldivenleri var.
Normalde bu kadar fazla soğuk hissettirmiyorlar. Aramızda ilk defa artçı olarak gelen arkadaşımız da var. Umarım onun için her şey şu anlık iyi gidiyordur. İlk deneyim için tercih edilen hava birazcık soğuk hissettirebilir tabii ki onun adına. Kötü bir deneyim olabilir bu. Sizinle KTM'in Türkiye'deki problemli olarak ilk haftadan itibaren problemli olarak gördüğüm kısımlarıyla birazcık sohbet etmek istiyorum. KTM 390 Adventure kullanıcısıyım. Bunu ilk videomdan beri biliyorsunuz. Ben bu motora lastik bulamıyorum abi. Motoru alma kararı aldığımda bir sitede Pirelli Rally STR olması lazım. Öyle bir lastik görmüştüm. Ki siteyi incelediğimde üstüne basmadığım için işte basınca takım lastikler stokta var yok falan gözüküyormuş. Bütün lastikleri adamlar sıralamış. Dedim ki tamam ya, yani lastikten yana hiçbir sıkıntımız yok. Problem yok. İstediğimiz lastiği takıp istediğimiz gibi yol alabileceğiz diye bekliyordum. Ancak öyle değilmiş durumlar. Hiçbir lastikte stok bulamıyorum şu anda. Stok problemi had safhada. Ve yani bu stoksuzluk durumu o öyle bir aşamada ki şu anda bulduğum bir Mitas E07 Plus adlı lastik, sanırım Enduro Market ismini söylememde de bir sakınca olacağını düşünmüyorum. Lastiğin olduğunu görünce hemen satış yapalım dedik. Alayım ben bunu. Kalsın, en azından Moğolistan rotasında çok fazla lastik ihtiyacı doğabilir. Eğer memnun kalmazsam dedim ki ben bunu yanımda götürürüm. Mıcır yolda, arazi yolunda bununla idare ederim diye düşündüm. Tabii siparişten 2 gün sonrasında bana ulaştılar ve o lastikte de stok olmadığını, para iadesi yapabileceklerini söylediler. Ve biz yine paramızı 2 gün arkadaşlara gönderip 2 günün sonunda tekrar geri almış olduk. Yani anlamsız geliyor. Bir motosiklet sonuçta satılmış edilmiş. Ülkede oldukça mevcudiyeti olan bir motor. Yani lastik firmalarının ya da Türkiye'ye lastik getiren distribütörlerin daha özenli çalışması gerektiğini düşünüyorum. Özel spesifik motorlarda bile artık aradığımıza ulaşabileceğimiz zaman diliminde olduğumuzu düşünüyorum. Ama yapacak da çok fazla bir şeyim var mı? Tabii ki yok. Bekleyeceğim. Eğer olmaz ise turumun devamında ben bulamaz isem bu lastiğimi, muhtemelen, yani aklımdaki olanı söyleyeyim, bu lastiklerimle ülkeden çıkacağım. Yurt dışındayken lastiğimi değiştireceğim. Ama tabii ki katma değer anlamında ülkemizin cebine 5 kuruş para girmemiş olacak. İnekler kafasına takılıyorlar. Yani şu anda hayal edebildiğim rotada her şeyim neredeyse hazır gibi. Sanayi esnafıyla olan problemlerimiz yüzünden birkaç aksaklık dışında bir problemimiz kalmadı. Motosikletimiz artık hazır. Sağlık saatimiz yerimizde olduğu sürece bu işin altından çıkacağız gibi duruyor. Birkaç tane soru gelmişti. Ben o sorulara da cevap vereyim. Türkiye içerisinde çok fazla video beklentisi de varmış. Nasıl olacak, nasıl gidecek, video çekecek misiniz Türkiye'de diye. Tabii ki çekeceğiz. Hatta boş bulduğumuz her vakitte kameranın tuşuna artık basmayı düşünüyorum. Spontane muhabbetler üzerine ilerleriz diye düşünüyorum. Çok fazla kafa karışıklığına gerek yok. Kamp yapacağız, spontane muhabbet edeceğiz, sohbet edeceğiz.
Orta Asya öncesindeki başımıza gelenlere bakacağız ki şu anda bir vize sürecimiz var. Ben vize süreciyle ilgili detaylı bir video hazırlamayı düşündüğüm için özet olarak söyleyebilirim ki şu an Rusya vizesini ayarladım gibi bir şey. Şubat ayında ücretini vereceğiz ve alacağız gibi duruyor bir aksilik çıkmazsa. Çünkü benim çok girişli bir vizem olacak. Bunun için de davetiyeye ihtiyaç duyacağım. O davetiyeler vesaireler, bütün her şeyi ayarlayan bir firma ile çalışacağım. Bununla ilgili detaylı bir video mutlaka yapacağım. Çünkü yurt dışına gitmek isteyen arkadaşların önündeki en büyük engel vizeler oluyor. Yani tüm planlarını acaba biz vizeyi nasıl alacağız kısmına geldiğinde iptal eden çok fazla tanıdığım var. Onunla ilgili dediğim gibi ayrı bir video çekeceğim. Dağ yolları şu anda gördüğüm kadarıyla çok güzel gidiyor. Yani Bolu taraflarında falan çok fazla şey olurdu. Şu an bu yolda gidiyor olsaydık Mıcır vesaire ama birkaç yerde böyle dağılmış. Yani nazarı da hemen değdirmeyelim ya. Evet, buzlanmanın olduğu yere geldik. Çok fazla buzlanma var. Ve yol çok kötü kayıyor. Yani geçebilir arkadaş ama sıkıştırmaya gerek yok. Düşebilirim çünkü. Düşersem de sıkıntı çok büyük. Geçmeyecek misin? Geçmeyecek. Tamam, geçmeyeceksen de o zaman engel olmadı. Biz gidelim ya. Buzlanmadan dolayı gerçekten çok büyük problem. Ay ay. Evet, yolun sağ tarafı tamamen iptal artık. Ay ay. Şu buza bak. Ve köye geldik. Şu anda köydeyiz. Az ileride çiftlik. Yerler buz tutmuş ya. Gerçekten zor iş. Burada yaşayan için hafif mıcır yola girdik. Ve kahvaltı mekanımıza ulaşmış bulunuyoruz.
faslımız bitti. Şimdi yola çıkma vakti. Çünkü 1,5-2 saat kadar sonra da ben eşyalarımı yükleyip muhtemelen kampa gideceğim. Burada hayvanları sevdik, ettik. Güzel bir sabah etkinliği oldu diyebilirim. Üst geçitlerde dikkat etmem lazım. Çok güzel oldu ya. Hafta sonu etkinliği için düşünülebilecek bir rota. Buraları çamur olmuş tabi. Sabah geldiğimizde buzdu. Birazcık daha sertti toprak. Şimdi ısındıkça çamurlaşmaya başlıyor. İyi, güzel bir manzaradan geldik. Güzel bir manzaradan geri döneceğiz. Bir kahve molası vereceğiz. Daha sonrasında etkinliğimiz sona ermiş olacak zaten. Şu manzaranın güzelliğine bak, ne kadar güzel ya. Yazı ayrı, kışı ayrı güzel oluyor. Sonbaharda turuncu, yazın yemyeşil. Müthiş. Tek kelimeyle mükemmel. I've been in your waters, been knocking at your door. I know one thing for sure, I've never been so close before. It's one way or the other.